Tere, minä olen Johan ja täällä ma näitan teile, kuidas teha sellist ilusat jõulusokki. Kuu sisse saab ka kommi panna. Jõulusokki jaoks on vaja kahepoolset ruudukujulist paperit, mille üks külg on punane, teine valget värvi. Kõigepealt murrame me paperi keskelt pooleks, nii et valge pool jääb keskele. Ja siis me teeme selle uuesti lahti. Siis me pöörame paperi punase pooleni ja voldime siit servast umbes pool kuni 1 cm alla. Ja pöörame paper uuesti teistpidi. Nüüd me voldime need servad keskjooneni. Nii, üks serv. Ja teine serv. Nüüd me voldime selle keskel pooleks. Nii. Nüüd me voldime selle serva siia poole nii, et paper jaotub kaheks võrdseks ristkülikuks, et näed, et see ja see on umbes sama suured. Nii, voldime ja nüüd voldime tagasi, nii et siia jääb see murdejoon. Nüüd me murrame selle osa üles poole. Nii. Ja murrame tagasi. Nüüd me avame paperi. Ja murrame mõõda neid just tekinud murdejooni. Selle rohkem sokki moodi. Niimoodi. Näitan uuesti. Mõõda neid murdejooni, kura kõigepealt siia poole ja siis ka teisele poole, nii et tuleb selline kujund. Nüüd me avame selle siit osast. Niimoodi. Ja murrame selle osa teisele poole välja. Niimoodi ja murrame tagasi kokku. Nüüd meil näeb see enam vähem välja juba nagu sokk. Nüüd ainsa asja, mis me peame tegema, on lükkame selle tipu natuke sisse poole, nii et tekib selline kumeram sokk ja nüüd me murrame need tipud kaara. Niimoodi. Siit ka. Ja ilus sokk ongi valmis. Nüüd kui tahame selle sisse näiteks kommi panna, siis siin on selleks, näete, kaks taskut. Ma võtan praegu selle tasku ja panen siia sisse kommi. Nii. Ja jõulusokk ongi valmis. Ja nii tehaksegi jõulusokki, mille sisse saab kommi panna. Head adventi aega!